creativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su cultura, ta un sotin no brua. Muhe cu hopi jeitu den arte di muziek. Un persona tan genial, e ta multifuncional. E por ta un actriz, pero se mes ta produci. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende television pa haña motivacion. E tin hopi informacion pa haci bo mas sabí. Muhe cu ambicion ke mustra bo su vision. Y nos t'ey. Feliz dia naturalmente pa mi ta un honor di por ta hunto cu bosan den otro programa di Simplemente Antonieta. Awe riba djarason e mañan cu dje sker tur e programa lo ta bay ta hopi interesante ora nos bay papia tocante di e entrevista cu nos ta bay tin un over di un mama cu su yu a wordo asesina. Pabia bo no ta haya ta facil cu e mamanan ta bin dilanti pero den e caso aki simplemente Antonieta mene nos ta bisa tur ora nos ta kibra e tabu. Nos ta kibra e tabu na modo cu e renan por e oportunidad di expresa nan mes y via di e psicologo tambe cu e publico cu ta ey presente pa asina nan por haya conseho, opinion, guia. Di tur manera bo ta uit bo mes pero E e asuntu di tabú di keda wanta kos aden ei, mi ta kere te oportunidat den simplemente Antonieta e nan ta e kurashi e gara e balentia di por presentá serka nos den programa. Naturalmente awe nos a yama e programa di tur un poko ku Antonieta pasobra awe nos ta ban papia di tur un poko. Pero prome ke esei nos mester bai pa esnan Ku ta hasi e programa Simplemente Antonieta posibel. Ta Simplemente Antonieta, un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preocupa. Ey amiganan, ta trabou mi a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preocupa. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sinku ora bate ki, pif! Ama bai, paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada nama i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su. Ey, bon dia, bon dia un bia mas. Nos ta probecha e manda saludo tambe. Danki p'e sintonia pa Rubia Alexander, nos tin Shahaira Bakmeyer, Nos tin Mervinia Lomp, Graysany Webster, Cambla Manuel, Manuel Romeo, Nelly Hermanos, Magali Casimiri ey danki pa bosan di sintonia tur dia ku bosan ta permiti mi. Awe nos ta liber, awe nos ta simplemente liber mirando ku ayera nos a tin grabashon, ayera nos a tin un grabashon interesantisimo. Ya, mi ta prefera no mencion'é pa no haci influencia riba e grabacion cu nos a haci ayera riba e persona. Nos ta bay tin tambe otro siman, djaluna cu djamars nos ta bay tin grabacion tambe. Si bo ta interesa cu ta pa bo por tey na aya na Sambil, bo por registra, meneer mi a bisa caba, na seis shete uno 55 sero shete. Otro siman e topico ta bay ta interesante, caminda publico lo bay tey y tambe nos psicologo. Kaminda nos ta bay haña nos e hende hòmbernan den kashi. Hende hòmbernan den kashi ku di un otro manera òf otro nan tin problema pa nan sali, nan tin problema ku nan identifikashon, nan tin problema pa laga sa ku ta asina ki mi ta, nan tin un problema pa aseptá nan mes. Nos no sa kon, pero nos lo bay tin dos persona ku lo bay ta huntu ku nos den studio aya na Sambil, ke mebo tambe ku si bo ke registrá Bo por tei e hende hòmber ku no por no ke pa motibu di famia, konosí, nos no sa, no por sali for di e kashi. Anto e siguiente dia tambe nos lo bai tin tambe e grabashon ku un persona ku e beki no ta e pastor, ni no ta bai tokante di e pastora ei tampoko, pero e tambe e ta víktima. di un iglesia. Esei e ke bin papia. No tin niks mi ta mako ku e pastora ku tabata tei, pero esaki ke bin papia di enteramente otro iglesia ku e ta sinti ke tabata víktima di dje. Anto awe bo mes awe nos ta liber. Awe nos ta liber kaminda nos por papia ku otro. Kaminda mi por trata di motivá bosnan ku bosnan ke, bosnan tambe por hasi mi pregunta, ta p'esei awe ta ami ku bosnan de todo un poko, pero promé ke esei nos tin ku hari un ratu. Nos tin ku hari, nos tin ku bai bèk un ratu den tempu, kaminda nos tin ku kòrda mi kosnan ku mi tabata hasi ku tabata sali for man. Mi grabashon akinan tur dia despues di programa, promé kos ku mi ta puntra nan, tende, haló, tende, bosnan. Mike ta pagá promé kos tur dia Mike ta pagá importantísimo anto laga nos ban wak un di e bianan ku aya den e programa di Duna un Chèns ku Mike a faya ku Mike no ta ta pagá ku mi hasi mi koe dos plakanan kos di ora bo pone un ketel riba kandela ey ban wak ban rekordá un rato ban hari un rato. Bon dia, bon dia. Oye. Bon dia, bon bini na Shonfia. Señora por tuma asiento. Pero señora, aparte ki nan bosan di bini un movie room? No, señora, esaki so no si. Señora, pasa numa. Hey amiga, bo ta mete ke me bo ta me bifi anto. Tete wak wak wak. Hee! Asina lié? Sí, serka nos na Shofia bo ta keda kla den ménos ku bintikuater ora. Bon dia. Ata! Awor nan ta puntra mi ku ora bo a bisa wake wake kiko nan di ku mi? Mi di mira aki mi ta kora kla kla ku ora mi a bisa wake wake e dòler si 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 e dòler prome kos ku nos a hasi mi a mira Kenneth kore bai patras anto awor ta nos ta para wara resultado ta kon e kos ta awor Kenneth ta bin dilanti Kenneth di Mike tabata bri. Mi di, Oh my God, m'a koe awa aki, m'a koe awa. Mira aki, e hendenan tabata ta, e hendenan tabata, nan a kuminsá, m'a tende bo, m'a tende bo. E, e, i semper mi ta haña mi den tipo di kosnan asina aki. E, e, ai no, mi ta, mi ta kere ku mas bia amos mester bisti e paña ei si. Pa, e, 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 Marco, Paso Ruseño wak e parti camina Amos ta bali. E mira ta unda Amos bo de mi Amos bo mi ta mors ku Amos. Dikon? No pa bo wak ta unda e problema kuminsá. Ey pole pas'é pa mi Marco. Pa nos wak ta unda e problema kuminsá wak. Paso inosente den mi inosensia Pasobra ta e kantika mi ta Marco bo pas'é pa mi atrobe mi wak e kos aki bo ta unda ku a kuminsá mi wak Bon dia bon dia oye. Bon dia, bon bini na Shonfia. Señora por tuma asiento. Pero señora aparte ki nan bosan di bini un movie room? No señora, esaki so no si. Señora, pasa numa. Hey amiga, bo ta mete ke me bo ta me bifi anto. Tete wak wak wak. Hee! Asina lié? Sí, serka nos na Shofia bo ta keda kla den ménos ku bintikuater ora. Bon dia. Ata! Ey no, mi ta asina contento pasobra bo sa tin ora, ora bo cora tipo di con asina aki, mi ta cora con Shofia haña oportunidad senta tene la e oportunidad di, ma e oportunidad di traha un tiki sèn. Pasobra e kos aki a hiba mi ku mi por a traha basta plaka ku shofia, mira ki nos a traha T-shirt, no e kos aki tabata, bo sa mi tabata gosa e tipo di kosnan aki ku tabata pasa di un parti, pasobra tin bia unda e ta kere ku bo ta drenta kas sin sali mas, anto kiko ta pasa ku dado momento Dios ta bolto tur kos ku bo a hasi inkonsientemente robes, pasobra ya, asuntu di Mike no tabata den mi man, entonces Mike a keda abrí, ami ke keda hasi dos blak keredo pa e nan tira bista mas mas amplio ora Amos ta bisa chin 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 chin, anto kiko ta pasa e ora dado momento ku bo ta sinti mene un tiki Hesus sea, anto bo mes sa. Mesora Belzebub su representantenan ta sali afó mene vruminga no, pasobra bo mes sa nos hendenan ku ta traha pa representá Belzebub ta sinta warda bo faya, ta sinta warda un hende kai. E mester ta Antonieta, ken sea ke ta ku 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 nan spiritu ta iritá, nan spiritu diabóliko, dus nan ta sinta warda un kos pasa pa nan por komentá, pa nan por chèrcha. Mesora nan bo ta mira ku nan a traha un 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 fake account pasobra All by all, e kurashi pa enfrentá bo di bisa bo lokual ku nan ta pensa di bo, nan no tin'é. Anto pibia tin bia un ta nan masha straño, tin bia tin nan ku ta rondó di bo mes, ku masha dia tin hamber di bo, pero bo ta bo ta bo ta faya, bo ta kai. Dios ta sinta, nan ta sinta biba warda ken sea ke ke ta trompeká, faya, kai, papia un koro bes òf Kiko ku ta anto pa nan e oportunidat representando Belzebub pa bisa e hende realmente via di un fake account e lokual ku nan ke bisa e hende lamentablemente. Anto pero ora bo ta un hende ku bo ta sirbi Dios, Dios ta laga tur lokual ku e hende ke hasi pa bo den bo inosensia, den bo kurason limpi, Dios ta transforma e kos ei den algu na bo probecho. Anto mi ta bisa Ombo Shon Fia tabata un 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 ya ta di dos bia kaba pasobra was goes around tambe Shon Fia mesora a traha un un propaganda ku bo ta ganando ku e momento bo ta gana sèn ku bo ta kere ku bo ta verwagt ku eigenlijk nan ta paga bo pa un un propaganda anto no tremendo tin bia bo fayonan ku bo ta hasi ora bo tin ora bo tin Dios. Anto ta tipo di kosnan asina ki nos tabata e topiko tabata ta antayera ku nos a graba, tin bia hendenan ta komentá sin sa bon òf nan ta komentá djis pa komentá sin buska drechi, gewoon spekulá pa hasi un persona daño sin por para ketu ratu ki influensia e e e daño ku nan ta hasi un hende ke seke ke ta mester ta presis Antonieta, pero nan no ta para ketu ki influensia nan ta hasi riba e persona ei ku lokualnan ku nan ta bisa. I hopi bia mi ta keda kere hendenan ta hasi kos ei ora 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 nan mes den nan mes nan tin problema, ora den nan mes nan no a logra, ora den nan mes naturalesa no tabata bon ku nan, juist pa lokualnan ku nan ta hasi diariamente ku diferente hende. Hopi bia nos no ta para ketu ratu ora nos ta mira hende ta trata di hasi daño na otro hende sin konosé. Ami tabata tin un kaso den siman ei ku tin un persona, mi no por papia muchu spesífiko di e kaso, ami tin hopi gana di papia gewoon dje kaso, pero ora tin mas hende inbolbí ku tin chèns di pèrdè nan trabou, anto e ora mi no ta papi'é pa Nan no kue teima ku ene pa mi, pa mi motibu. Pasobra si no pa mi parti mi ta splik'é gewoon. Pasobra e tabú, e miedu di papia no a yega serka mi ainda. Mi ta papia gewoon, sin pelo en la lengua, mi ta bisa e kos gewoon, pero dor ku den e kaso aki tin persona enbolbí, mi tin ku draai e historia un tiki ku kon bo ta mira un hende ku bo no sikiera ni konosé, ni e no konosé bo, bon e konosé bo pasobra bo ta na televishon, pero bo spiritu angelikal, bo spiritu di Dios, bo spiritu santu ku Dios ta duna bo tur dia, ta iritá, anto bo ta sintié hopi bia kon bo spiritu ta iritá e spiritu di Belzebub den e hende. Tin bia ene mes no sa kiko e ta bezig kuné. Anto ta p'esei tin bia ora bo mira hendenan ku ta hasi bon, Pero nan no ta haña bendishon pasobra nan tin dos, nan tin dòbel agenda. Nan tin dòbel agenda. Hopi bia bo ta mira nan den misa, anto ora nan sali for di misa, nan ta, nan eka ta sali, nan eka di rabia, nan eka di no pordoná, nan eka di no yuda, nan eka di E ora nan ta nan mes. Anto, otro kaminda, hopi bia bo ta mira e kos riba Facebook mes. Nan ta lubida ku tin otro hende ku konosé. Ey, tin ora no. Mi ta mira hende riba Facebook ta hunga un komedia kaminda abo sa kinan ta mi ta bisa ta p'esei Dios no ta yuda nan. Nan no ta nan mes. Ami den mi kaso mi ta gusta hasi ehèmpel di mi mes. Tin bia un hende ta un hende ta mira bo anto riba Facebook ta hasi bo lokura anto hende ta kere ku bo tambe ta hunga komedia ta ròl e ta hunga e por ta dje felis e diariamente señor ora bo ta felis ora bo tin Dios no ta diariamente bo ta felis pasobra diariamente bo tin bo pas mental pasobra diariamente bo ta hasi bon Anto diariamente bo ta drumi, bo ta lanta, paso den bo kas, den bo hogar, bo no tin un kas, bo tin un hogar, bo no tin un kasá, bo tin un hòmber ku ta biba ku bo, ku ta stima bo, ku ta respetá bo. Paso tin tin simplemente un kasá, e nòmber kasá, pero e biba di e bida di e kasá nan no ta bib'é. E biba e bida di un kasá nan no ta eksperensi'é, pasobra nan ta kasá wèl, pero e hòmber ta bintikuater ora ta atendiendo na e sneke, pero nan ta kasá. Anto e fonan riba Facebook nan tin ku un e komedia ta mi kasá, pero e bida realmente di un kasá, pa bo ta biba felis, pa bo tin e trankilidat, pa bo tin e pas nan no tin'é. Anto nan ta rabia Ora abo, di un manera masha bendishoná, dal dos stap riba tur sobrá. Anto e momento ei bo ta haña ku nan ta sinta deseá. Kòrda bo, mi no ta papiando di Antonieta. Mi ta papiando en general ku diferente hende ta hunga e komedia riba e Facebook pa laga kere lubidá ku otro hende si sa nan asuntu ku e bida ei ta enteramente otro di loke ku nan ta laga komprondé. Anto nan ta gaña nan mes. Anto ora bo ta gaña bo mes, dado momento bo ta kuminsá kere bo mes. Bo sa mende ami tin ora mi ta saka potrèt ku filter, anto dado momento ora mi bai wak mi potrèt asina ke mi ta bisa, hey dikon mi kara ta straño? Ay Dios, mi ta lubidá pasobra awor mi tin filter no. Bo a komand'é wega? Bo ta saka potret ku pèp, no ku filter. Ai te ora bo ta ni makiyá bo, si filter mes ta makiyá bo. Anto ki bo ta kere? Ora awor bo no tin filter, bo ta mira ku bo liña di ekspreshonnan a a a a a a Ruseño, ora bo saka e potret sin filter, bo ta kuminsá mira bo liña di ekspreshonnan, bo ta bisa, No, bo ta un bonga mi bay wak, bo ta pone puro puro bo cara pone un kilo mas di di base riba dje, lubida cu ta cu filter bo ta deal tur ora cu ta kita tur cos, anto eri nos mester ta realidad, nos ta birando hende grandi, nos nos bida no ta bon, nos tin cu cambia e bida, hopi bia decisionnan tuma pa nos cambia nos bida, mi tin un amiga mi ta bis'el tur ora, e ta conta mi su cos anto mi ta bis'el dushi. Dios tin un plan maraviyoso pa bo. Bo ta un mucha muhe great, bo ta bunita, bo ta delegá, bo tin bunita kara, bo no tin nodi di biba e bida ku bo ta kontando mi ku bo ta bibando. Pero si bo no tuma un desishon, ta asina ki bo tin intenshon di keda biba henter bo bida. Ora bo bira grandi, ku bo ku bo behes kuminsá sali, ku bo krekechenan kuminsá sali, ora bo haña un hòmber bo nuene no ke bo asina i mas. Awor aki ta tempu ku bo tin ku tuma un desishon, lat lòs. Ami no sa dikon hopi hende muhé no ta tuma un desishon. Ei dado momento ku bida no ta bai bo no, bo tin ku bandoná kas, outo, plaka pa bo tin pas mental. Ku Dios tin plan pa bo, kere mi, e ta duna bo tur e kos ei den Fractie van seconde. Pero e tine! E tine pa bo, pero abo no ke bai. Mi ta spera ke ta skuchando mi awor aki, pasobra tin hende homber ifo pa bo. Dios tin un plan, e ta bezig ta moldié e e e e bendishon pa bo, pero si bo no ke tuma un desishon ku bo ke keda ku e bida ku bo ke bidi, paso por ta pa bèrgwensa, pa hende no papia, pa bo no pèrdè dushi. Nos tur sa, ora nos ta konosí, kiko ku nos hasi òf lag'é hasi, hende lo papia tòg. Kòrda bon tin hende ku naturalesa ku nan ku no tabata bon ku nan, nan mishon ta na mundu papia. Nan trabou ta papia. Úniko diferensia entre e ku nos ta ku nos si ta haña un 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 plaka pa lokual ku nos ta hasi, ku bo ta traha bo trabou, nan ku ta sinta bintikuater riba Facebook Komentá, papia, kritiká, bullying. E meneer ke mi meneer di Facebook? E doño di Facebook? Mark Zuckerberg. Zuckerberg. Mark Zuckerberg no ta paga nan. Esei ta e diferensia. Lanta mainta, skupi bo veneno riba Facebook, kritiká tur dia di nobo. Anto bo a ripará hopi bia tambe ora hende kuminsá bira grandi no, nan ta hende mi no sa ke a pasa nan. Mi no sa dikon nan ta bira Negativ. Ami sigur mi ta juist ora bo bira grandi, bo tin ku hala bola mas serka Dios. Pero net nan ta bira negativ tur kos, nan ta mira ku wowo malu, wowo negativo tur kos. Anto nan no ta wordu pagá e tempu. Ami ta bisa tur ora, el tiempo es oro, ken se ken se lo pierde es un bobo. Pero nan ta dediká ègt atenshon pa Maldat, fomentá negativismo, anto nan ta birando grandi. E momento ei bo mester bo bida, e momento ei bo mester bo pas, e momento ei bo mester bo salú. En bes di hasi bon pa nan haña bon, nan ta swai e e negativismo manera un bumerang, tur lokual ku bo ta benta asina ki ta drei bin bèk pa bo mes. Bo no ta haña chèns di kura, bo no ta haña chèns di bira bon. Anto bo ke yarabia riba e dòkternan, pero Konta ku bo mes su paden. Hopi bia nos ke straluit, No great! Ey kiko? Pero realidat den nos paden nos ta veneno, nos tin hopi veneno. Nos no ke nos no ke kura, nos no ke realisa ku bida ta ta loke ku bo hasi bo ta haña bèk, e loke ku bo duna bo ta haña bèk. Ke men di sòru pa bo hasi bon, sòru pa limpia bo paden, ta manera mi ta bolbe splika e asuntu di Señora Runia di bia pasá. Ey dushi nan maya manera un ocho yamada. Un par di Kòrsou, un par di Hulanda. Nan ke bin konta ami e parti di nan komo víktima. Awor mi ta splika nan, boso nan ke bin den programa? No, nan no ke bin den programa. Awor pasobra nan ta rabiá ku Runia. Awor mi no ta defendé Runia pasobra mi no konosé. Pero Runia a sòru, el a trasa bi, el a sòru di pidi Dios pordon ku a pordon'é, anto el a sòru di pidi bosnan pordon ku no ke pordon'é. Awor, bosnan awor e si ta liber. Ta p'esei e por biaha, e por e por duik manera ke ke, e ke bai unda ke ke, pasobra el a liberá su mes. Ayer atrobe e tópiko ei a bini dilanti, ta p'esei mi ta papia ora djis un rato awe. Anto bo a splika nan dushi nan. Awor, bo sa no ke bin papia pa mustra kiko e persona ei òf kon víktima bosnan a keda, kon troumatisá den e e e e bida di skuridat ku bosnan mes a permití, bosnan mes hinka bosnan aden. Pero kiko nan ke hasi, mi loversnan? Nan ke bèl ami pa nan konta mi awor nan karga spiritual? Pa nan pue nan karga pone riba ami su lomba, pa saka mi for di e lus ku ami a skohe pa biba den dje, pa hinka mi den nan skuridat. Ke men di, Bosan no ke bin papia na manera Runi a hasi, pero bosan ke kue bosan komo víktima, bosan ke kue bosnan karga pisá ku bosan tin ku bosan no kier, pasobra mi no ta bisa bosan no por, bosan no kier sali for di dje. Pasobra e momento ku bosan sinta dilanti e públiko, pasobra ta ki ora ku nan mira Runia ku ta molestiá nan? Ki ora ku nan mira Runia gosa, ta biaha, nan ta haña un rabia den nan kurpa. Bosan ta kunsumí, bosan ta haña strès. Ku hopi bia e kosnan ta bira malesanan manera kanser. Si tin un malesa ku ta grave ta strès, e kunsumí, e rabia ku bosan ta mir'é. No, lat lòs. Kibra e kadena ei. Kibra e muraya ei. Bosan tin no di bin papia serka mi. Bosan, asta ku bosan bai sikólogo, chensa grandi ku ainda bosan no ta kla pa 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 biba bosan bida. Awor ke bosan ta hasi? Bosan no ke pordoná Runia. Bosan no ke pordon'é. Pero meinta bosan ta lanta papia, resa nos Tata ku ta na shelu, Shon, pordoná nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. Awor mi ta bai, awor mi ta kambia un ratu. Pordoná nos debenan meskos ku nos ta pordoná runia. Dus, tene na kuenta, ora abo hasi malu, pasobra nos tur ta pekador, ku Dios lo pordoná bo debenan meskos ku bo a pordoná runia. Pasobra si e pordon ei no ta laga bo liber, si bo no pordoná Runia, bo ta keda den e sírkulo ei pa resto di bo bida konsumí, biba malu, keda ku tur bo tenshon ku abo ke awor nan ke pa mi kue mi ora, nan no ke bini mi programa, pero nan ke pa mi kue mi ora di mi tempu. Skucha nan kasi dos ora nan problema ku e tur e karga pisá bo sa mene doble di karga pisá pisá pa ba nan ke pone riba mi no mi no kere mi no ta tum'é mi no ta tuma karga pasobra mi invitashon pa bo ta bin baha bo karga bin kita bo kita kibra e kadena i den e programa kaminda Runi a bin anto si bo sa no por bin òf ku bo sa no ta kla mira ki mi a ofresé Ku mi ta paga ticket, si, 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 m'a ofresé nan di Hulanda, mi ta paga ticket pa nan bin Kòrsou, bin deshogá nan mes, pa nan por kuminsá biba normal, pa nan por liberá nan mes, pa nan por haña e liberashon ku ni maske ku nan mira Runia ta viaha, ta kome, ta bebe, ta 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 duik, hisa pariba, bai abou esaki, Nan no ta sintié, nan no tin kunes, pasobra nan a wòrdu liberá den nòmber di Kristu Hesus. Pero no, nan no ke liberá nan mes. Nan ke kue nan karga pone riba Antonieta. No, mi no ta tum'é. Mi por tum'é. Apsolutamente ku no. Mi, mi tin ku protehá mi, mi, mi zona. Mi zona tin ku wòrdu protehá binti kuater ora pa medio di Spiritu Santu. Ta binti kuater ora mi tin ku resa. Pasobra bo tin ku deal ku tur hende. Hende ku ta gusta bo, hende ku no ta wanta bo, hende ku ta loko ku bo. Tur tipo di hende. Dus bo ta un hende ku bo ta para muchu, mi nan ta bisa habrí, ta habrí e palabra ta, bo ta muchu, bo ta open den sentido ku bo sa mene tin un ora, ora ku tin un virus asina aki, bo ta open ku bo, ku bo, ku bo, ku bo, ku bo ta abou, bo weerstand ta abou, tur malesa ku ta verkoud, covid bo ta haña. Dus bo mester biba bebe vitamina C pa proteha bo mes, pa proteha bo alma, bo bida, bo hendenan ku ta rondó di bo, ku ta gusta bo, ku ta wak bo. Binti kuater shete. Dus ta p'esei ami a invitá nan pa nan bini, un ke bini e ke bin ku kara tapá. A son de ke? A son de ke ku kara tapá shon? E problema ta bo ta e víktima. Ata esun ku a hasi ku a sinti ku a hasi bosan malu a bin ku su kara pa bo tur hende mira ku t'ami a hasi bosnan, t'ami a oprimí bosan. El a bini awor pakiko abo komo víktima tin ku. Awor ta e kos ei, nos ku ta hasi robes, ta nos ke ta skonde. No, ta juist esei bo tin ku presentá pa splika, pero pa nos esei nos no ta wòri mas. Pero dor da ku e kòmbersashon a bin ayer atrobe, anto mi ta bolbe splik'é awe ku ami a duna oportunidat, mi a duna e oportunidat pa bin papia, pero si nan no ke papia, anto Ta di resa pidi Dios pa algun dia den e desierto, den e tunnel ku nan a drenta ei, ku algun dia nan lo por sali. Pero atrobe, tanten ku bo no pordoná ora bo ta resa, pordoná nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, anto e no ta konta pa e kaso ki di Runia so, e ta konta pa tur kaso. Tanten ku abo no pordoná e ser ku a hasi bo daño, por ta bo bisiña, bo ruman, bo amiga, ken sea ke ke ta, kòrda so ku ora bo ta resa, pordoná nos debenan, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, kòrda ta bo mes ta pidiendo Dios ku ora e ta pordoná abo, e lo pordoná bo meskos. ku bo ta pordoná bo debedornan. Ta p'esei mi ta pordoná tur hende. Tin bia mi rumannan mi no ta komprondé, No, Tony, ta ami si tabata ami. Mi tin ku pordoná tur hende, pasobra na e espasio kaminda Dios tin ku drenta ku mi bendishon, ami no por permití niun hende keda para einan troba mi entrada di bendishon ni mi salida di mi bendishonnan. Ta p'esei mi tin ku pordoná un hende. Anto no ku boka, pasobra Dios ta mira ku ora bon. Hende ta mira parti di nos afó. Hende ta komentá di otro parti pafó. Pero realmente e parti paden bo kurason ta Dios, the one and only, so por mira ku en realidat bo a pordoná, hisa bo bulchinan, anto sigui pa éksito. Ok, nos ta sigui ku miyones de besos, un saludo. Señora Runia Weer tambe, un saludo. Shanella Lawrence, Chunar, Rubia Alexander, danki. Danki pa e sintonia di tur dia. Si, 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 bo sa tin ora mi no ta un predicador, mi ta un hende ku ta gusta kombersá, mi ta gusta papia, mi ta gusta konsehá. Anto ora bo ta konsehá, un saludo pa Tabita tambe, ora bo ta konsehá ta pasobra ta biba kos bon. Mi no ta pretendé ku mi ta. Perfekto? No. Mi tambe ta un pekador. Klaro, mi tambe hasi malu, mi tambe ta hasi malu, pero semper bai mi ta trata di liberá mi mes ku konsientemente mi no ke hasi nun klase di maldat. Dikon? Mi ke pa mi relashon ku Dios keda bon. Mi ke pa mi relashon ku Dios keda bon. Anto ta p'esei mi ke konsehá tur hende ku bo si bo tin un na kurason, pasobra tin bia bèrdat bo ta pensa, Dikon Dios no ta kòrda riba mi? Dikon ata mi ta hasi bon? Sí, bo ta hasi bon, pero sower tin un kaminda bo ta wantá den tempu. Sower un kaminda bo ta bo ta bo ta hasiendo algu robes. Sower bo kaminda parti pafó bo ta mustra un otro hende, anto ami bo por gaña, pero Dios sí ta mira ku hende tin dòbel agenda. Anto ami no ke tin dòbel agenda. Dios a bendiciona mi, el a moldia, mi ta mira e caba, mi ta mira Dios caba no. Con e ta moldia James Bond pa mi, asina aki, moldi'e. Esaki ta e cara mas o menos, e mester ta mucho, e mester ta mucho wapo pa nan tambe luri riba dje, pero e mester ta djemoso tampoco. Basta e ta knap, e ta presentabel, el a moldia su cara. Moldia dos brasa dik asina aki pa mi, asina aki, su man grandi, pasobra Dios sa ku mi man ta chikitu ta moldia James Bond su man asina aki, kaba bai na sintura asina aki, sigur e ta sigui bai mas abou pa e bai na e pianan, Dios a mira ku falta mas klei, anto e banda nan la kue klei bona, kue klei bona, kaba sigui ke pali pia, ay Dios, ay Dios sa ku mi ta gusta hasi wega tambe, Dios e sa ku e ta rabia ku mi, pero el a moldi'é, anto el a moldia un bunita kurason di un hòmber ku ta biba ku mi lokura, leef mei ku mi, yuda mi duna oportunidat, pasobra meskos tambe mi por haña un hende hòmber ku ta bisa, Tonita ta bo problema, ami no ke pa bo yuda no hende mas. Pasobra laga nos ta sinsero, sea ku abo ku ta wak ku no ta gusta mi, no ta gusta òf no, mi por a skohe ku e momento ku mi a konosele, laga mi be bisti mèrk. Nan mi pari nòmber di mèrk, ni nòmbernan mi no sa. Dolce pa cam pa bo mira ne nomber mi sa bo wara mi wara mi siña pa nan no koe ku mene was goes ora was kome Dolce Cabana aha Louis Vuitton Gucci Prada mi ta mira mi kaba yu elo mi tabata kankan di pèp pero e kos ei no ta den mi Kuenti ku bay bisti merk. Aa, basta mi tin algu, mene esaki ta un shimis, wak ta komi ta, si, mene esaki ta un shimis, mañele di regalo di e masi zestig, mañele seka Nadina Damun, Danina danki, maña dos, m'a gust'é, maña dos seka dje. Anto, gewoon, ami ta gusta mi konan gewoon. Mi por ta druk, pero mi ta gewoon. Mi por a bai disidí ku mi ta bai biaha, manera den business class, bo mes a gusta bai Dubai, paso por. Dios a duna mi e privilegio, Antonieta, bo tin mas di biaha kuantu ku bo ke, tur luna si bo ke un pais, mi por a bai Uganda, mi por bai ku barko anytime, mi por tin e mihó outo, no, pero ku no ta interesá mi. Tòg mi a skohe pa mi keda yuda mi hendenan ku ta kere den mi den komunidat. Esei ami ta, si bo ke si mi felis, laga mi yuda. Si bo ke pa mi ta kontentu, laga mi yuda, laga mi duna. E kos ei, e ta, e ta, e ta satisfasé mi mas ku e paña di, di Louis Vuitton, Louis Vuitton, Vuitton. No, e kos ei no ta, no ta trèk mi, um-um, mi ta interesá. E kuenti viaha pa mi keda ku mi kurason den mi korokoro. No, e ta trek mi. Awor ki mi a gusta e barco si. Ta un cos pasa e barco, bo mesa mi ta bay barco nunca mas, pero awor ki mi a gusta e barco, pasobra mi tin speransa cu kico ta pasa me, mi ta dal mi cosnan ki mene case di cu mi, ora bo ta bay drumi, si bo ke bo ta drumi cu e chup nada mas. Case di cu mi ora bo ta bay cu barco, si bo tin miedo, drumi cu chup na bo man. Mi ta hopi fofelo. Bo komende? Pero ami ta kone mi tin goso den dje yuda hende, mi ta stima e koi. Anto ke ke duna mi, mene awor aki mi ta sinta pensa dime asi aña aki pone un fiesta of no pone un fiesta. Pero ya Dios a bisa mi kaba kiko mi tin un hasi, pero mi no ta dibulge ainda. Bo komprende? Mi no ta dibulge, pero mi por, mi por, mi ta por. Dios a bendiciona mi. Anto loke ta pa ti, nadie te lo kita. Ora Dios duna bo bendicion no, Ya, bo por rabia, bo por consumí, pero ora Dios duna un hende bendicion, no, e cos ei ta pa ei, e cos ei ta. Ke men di, i ta unico manera cu bo ta ñe. Ta ora bo ta hasi bon. Anto mi ta kòrda e weekend ei ku e señora ku mi tabata splika bo sa awor a bai traha un trampa pa mi. Pero bo sa mi ta un hende, Dios a duna mi un don di Bo sa mi ta gusta studia hende, mi ta kapta kos. Bo sa mende mi ta bira mesora mende Columbo, esnan ku a yega wak pelikula Columbo, den reshèrshi Columbo, bo sa nan ta balotea bo sa ta kada semper su negi. Pero e ta investigá e kaso, anto bo sa mi di mi ta bisa e hendenan tal kos ta pasando pero mi no tin sigur, pero mi ta djis bisa bosan pa bosan sa kon mi IQ ta ora mi ta opservá un hende. Loga dicho hecho, e locual cu mi a bisa nan cu mi a capta, pero mi no por conta bosnan, pasobra tin mas pa otro hende no bay perde nan trabou of nan haci nan bida imposibel, pero e locual cu mi a bisa rondó di mi pa nan bay let op kico ta bay pasa, tabata asina. E hende a haci un cos pa malo pasobra e no ta gusta mi, mi spiritu ta erite. Anto asina tin hopi hende mas ta cana rond cu no ta gusta hende, ta tra trampa pa hende, anto ta p'esey bo cosnan no ta cana. Bo ta hasi hende robes daño. Bo ta hasi hendenan ku ta prete di wowo di Dios daño. Anto Dios ta mira bo, anto e ta hala bo orea. Kada bes ku Dios hala un hende di nos nos orea, e sa stroba bo di yega kaminda bo tin ku yega ta da bo bendishon. Anto kiko ta pasa? Kiko m'a hasi ora m'a ripará ku el a pone un trampa pa mi? Bo sa sa kiko m'a hasi? M'a yama su superior. Aha. Ma ya, mi bisa superior ki ta pasando, ni kiko m'a ripará. Bo sa konta ora bo tin un ròl di kèns. Den bida semper ta bon pa bo hunga ròl di kèns. Pero m'a yama su superior, hunga un ròl, splika su superior un kos, anto el e trampa ku el a kai aden, e trampa ku el a traha pa mi, Na final el a kai aden. El a kai aden di tal manera ku ora ami kuné a topa kara a kara, pasobra ta asina Dios ta traha, face to face, ku mi a haña un oportunidat kuné, anto mi a splik'é lokual ku mi ta kere a bis'el, bo sa sa ke el di ku mi? Un bes e papia ku mi sarkastis. Mi di kuné sarkastis? Mi di kuné bon sa kiko ta sarkastis. Anto mi a bedei pero mi no por bai den muchu detaye pasobra mi sa ku mi papia lokual ku mi tin ku papia mi ta fomentá e problema. Pero bo sa sa kiko mi a gusta? Ora ku el a ripará ku mi a kontest'é sarkastis. Anto ku el a bisa mi un mester kontestá sarkastis pasobra mi a wòrdu aki ku e ta skucha el a komprendé ku tin. Pero mi no tin problema. Mi ta lif. Mi ta laf, pero sin pelo en la lengua. Dios, anto asina nos tin ku siña komprondé kon Dios ta hasi ku nos ora nos ta hasi malu ku hende ku no hasi bo daño. Anto e ta konta pa tur tur hende, e ta konta pa tur tur hende. Ok, nos ta sigui. Marty Robert, Charlotte Leidens, Lilian Jansen, Ana Ivelise Fabian, Marvis Manuela, Maritza Gumbs, Altimar Libinia, ey danki pa bosan sintonia den Simplemente Antonieta. Mi kier a probecha tambe di gradici, si si si, tin ora bo sa, bo sa tin ora mi ta gusta papia, tin ora mi ta gusta expresa mi mes, hopi bia hopi di nos celebridadnan Tin miedu di hasi esei pasobra mesora ta sali dos tres bo mesa esnan ku ta representá Beelzebub por ta bira papia malu di bo òf kere mi. Bida i nan mes a siña mi i Dios a hasi bo bo kueru a bira olefante. Anto e momento ku bo ta biba trankil, e momento ku bo ta biba felis, ta p'esei tin ora mi ta splika Gino, mi ta splika e amistatnan rondó di mi ku ta bini na mi kas, Tende, hopi bia hende ta sa kosnan di mi kas, pasobra nan ta kere ku nan por yega serka bosnan, puntra bosnan tal kos di mi kas. No ku mi tin problema, pasobra mi kas tambe ta un open boek. Tur hende ta mira kon mi kasá ta atendé ku mi, kon mi ta atendé ku mi kasá, kon nos ta biba, pero semper mi ta splika nan si Ojo, let op, pasobra hende ta bini na fin di manera bin puntra bosnan dos plaka di redu di e hende. I ta, pero ta asina e homber ta trat'é bèrdat? E homber ta lif kuné bèrdat? Òf ta drùk e ta hasi? Òf ta enstèrerug di mas e ta? Anto tin hende no ta durf di papia kosnan aki, anto mi tin ku papia nan, pasobra ta tur honor i gloria mi tin ku duna na Dios. Si no ora asina aki, manera mi ta bisa, bo sa, Ga mi konta boso e pida aki. Ora mi kuminsá papia tambe mi no ta stòp, pasobra segun bo ta papia Dios ta keda. Bo sa proveé palabranan ku suksesonan. Bo sa temporada ku mi tabata biba na e zijweg di Santa Catarina, no na no na esun no na Seru Hulanda. Seru Hulanda mi ta biba banda di Mami Love na na Zuidpopo. Mi tabata biba, m'a bende mi kas pasobra dado momento ku ami mi tabata mi so, m'a traha mi kas manera mi tabata desea semper a la Princess Beach. Boso ta kòrda Princess Beach Hotel ku e pisina patras, ku e kruk, ku e mesa, ku e e e bar den e e zwembad? Algo asina m'a traha na e kas ku mi tabata tin ku ta bisiña di di mami. Awor aki e tempu ei ku mi a bende, mi kolega Carolina a kumpr'é, m'a bisa boso a kaba ku ta kolega di Tele Curaçao. Anto m'a mira un kas, m'a mira un tereno riba seru, mi di epa e kos aki lo ta great, bo sa bo ta biba den seru, bo tin bista, bo sa, ora mi a kumpra e tereno einan, anto mi a bende e kas, mi bai traha e kas einan. Dado momento mi tabata bisa señor Francis Kenepa e tempu ei, mi tabata bis'el ku e e bo sa kon mi ta hasi pasobra bo ta bo so. Mi di hay Dios si un dia Hugo bisa mi Antonieta het was leuk geweest kon mi ta bay hasi? Kon mi ta hasi? Mi ta bay buska trabou pasobra un tin sponsor. Anto e ta bisa ya Tonita bo tin rason pasobra bo ta bo ta ami tur hende mi ta pensa di wata mula pa wata kolon ke mi tur hende ku ta pensa pawe mi ta pensa pawe ku aki dies aña konta aki sinku aña enton ya mi a kuminsa pensa e tempu ei si un dia Hugo bisa mi Tonita tabata leuk geweest kiko mi ta bai hasi e ora kon mi ta bai hasi e mucha muher di televishon ku asina tantu boka bo tin mei kana buska un trabou pero bo mesa bo ta hasi orashon tog awel mi ta bisa bosnan. Di tur e preokupashon ku bo ta tin tòg, manera mi ta splika ku Dios hasi pam. Pasobra atrobe, un ta suerte, no ta toval. Ta loke bo planta bo ta kosechá. Keme e kos aki ta mará gewoon na bo bendishonnan. Ta p'esei tur ora diariamente mi ta konsehá bosan hasi bon. No kai den trampa pa hasi maldat. No bai tras di hende ku ta konsehá bosan kos robes. Kada be tin hende ta splika. Bo sa manera ma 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 kaptu mi mata nan pasobra mi ta gusta mi ta beza ta kambia mi infrastructuur na kas ei anto bo sa bo ta bo ta bo ta bisa net e matanan ku ta drenta den bo entrada tur e matanan ku ta den entrada tur nos tin ku keda kambia pasobra ami ta pensa e por ta kanti laman e por ta naturalesa e por ta hairu di hende tambe tin ya bo ta kanda ku hairu bo no ta konsiente Ku bo tin un hairu robes den bo. Ta meskos ku nos grandinan i kisi'e nos antes, bo sa ta kòrda nos tin ku pone blous bo e pia di yu ku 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 den kabei dje yu, pasobra tin hende ku mal wowo. Anto tin hende ku tin mal wowo no sa. Ta p'esei nan ta protehá nan beibi, foral beibi resien nasí, nan ta bisa bo no laga tur hende wak bo beibi ainda, pasobra tin hende nan wowo ta pisá. Anto ta tur hende sa. Anto, meskos ku tin hende ku tin mal energia, tin bia bo no sa. Bo bo por yuda, bo tin ku, bo sa, laga Señor penetrá, laga Spiritu Santu penetrá un tiki, saka, saka, saka zulu, bo sa. Anto kiko ta pasa, kiko ta pasa, anto di mes por ta tur, wak, mi rumannan ta drenta, mi amistatnan ta drenta, mi amiganan ta drenta, tin hendenan ku ta Bin trese kos na bo kas, bo a bestel tal kos, nan ta bin bin i entreg'é. Dus bo no sa nunka ken ta ken, kua ta kua. Anto tin bia e hairu, e mata, ta bisa i ora nan ta bisa ora na un kasamentu hasimentu un kèrke a kibra, nan ta bisa lag'é bai asina e ta bo. Bo komo na e kosnan di ántes, pero tin kos ku bo tin ku tene kuenta ku lag'é bai. E mata ki ta kai, e pòcha ki ta kai, e mata ta Tin oxigenonan ku nos tin mester. Anto ora nan hala e rosea, ku ni maske ku bo ta duna nan awa, e no ta bin bei. Pasobra nan ta hala e rosea ku abo ta tin ku hala pa abo. Ta p'esei, ora bo ta den feng shui, si, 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 mi tabata den feng shui, si, mi ta gusta e kos ei, Nelson Schoop, mi no sa ku ainda e ta hasié, bo sa no, Gino? Nelson Schoop tabata duna feng shui, anto feng shui ta un kos masha bon mes. Pasobra. Ah, Reina Joe ta hasi ainda? Anto nan ta siña bo ki tipo di palu bo ta pone dilanti bo porta. Nan ta bisa bo no pone palu di sumpiña mes dilanti bo entrada. Ta kosta por ta tiene ta bisa ta bijgeloof, pero nunca ta hasi daño pa bo hasié tog. No ta hasi daño. Anto ora mi mira ku ta tur mi matanan na entrada, kuminsá fecha porta, ta tin un mata di mi ke mi matanan e mata e mata bunita ku a bai ta skuini. E palmanan tin un nòmber ta dun'é kiko fi su ni e pala e palu dilanti ei el a el a krese skuin. Ayera antayera mi a bisa e e tuinman di mi no rabia ke por koba wak ku e ta na e por keda na bida anto hal'é règt. Pasobra ta ami ta den porta el a bai skuin. Por ta esei a bai for dje mes. Anto kiko ta hasi? Pasobra ta e ai ke mi palu ndai nan ta bene plastic asina aki ta un pochi chiki asina aki bo ta yega un 250 por un mi ta kòrda ke mi wak ke mi palu ei pa mi. Anto e palu aki a asina aki bai skuin. Anto awor ke el a hasi aki nos a règt e bèk. Awor ora mi ta splika e kos di Tin bia hairu di hende, mesora bo ta haña hendenan awor ta kuminsá yama bo amistadesnan òf ta kuminsá yama bo amiganan, ta kuminsá yama bo ta bo Tonita Kemel pa sembra e maldat, pa pone e malu. No, ami Mi ta bisa lokual ku mi ta pensa. Anto ta esei ta realidat. Mi no ta un akomeda, mi no ta un aròl. Ku ta esei mi ta pensa ta asina e ta. Anto bo ta spera ku mi por maginá mi ku mi ruman ta bai kere ku lo mi referí e, òf un amiga ta kere bo ta referí e, òf un amistat ta kere bo ta referí e, pasobra e hende ku si ke pone broyo ta bin bisa bo. Anto mi ta rabia. Ta p'esei ayera mi ta splika, mi no ta rabia pa hende ku mi ta ke pone broyo. Mi ta rabia ku Abo ku ta bobo ku bo ta keré. Ta p'esei ami, hende no ta bin bisa mi fásil kende di, laga mi kue un Jessica ku ta un hende di for di infansia, Jessica di, dikon mi konosé e hende bon. Anto si Jessica a bisa, si Jessica Margarita bisa, por algo será. Pasobra mi no ta bula kere ora hende bin bisa mi nada di hende. Pasobra mi konosé hende ku nan no ke mira sierto hende huntu, anto nan ta trata di pone broyo. Nan ta trata di hunga ku bo feeling, ku bo sentimentu. Anto e bobe no, e bobedat no ta nan. E bobedat ta abo e momento ku bo ta kai den nan trampa. Ta esei ke me, si mi tene su nòmber mi sa di e mata ei ta kua. Laga mi wak mene nan ku nan tin pregunta. Felis dia Poppy Pasial, Sulaika Wanga. No, e no e tin un nomber, pero yama mi no tin e potret. Ran Raquel Bernabela, Gertruida Barbara, mevrouw Eisden, ey bon, bon dia, bon dia, bon dia na bosnan. Si, anto esey ta e lokual ku kòrda ku amistad tambe tin mal energia. Ta esey mi ta bisa. Ke me? No, e no ta sago, e no ta sago, Paul. Kòrda ku amistad tambe tin mal energia. No ta di maldat, pero ta di deseá, ta di deseá di ta manera bo. Watch out. I esei ta, wak, esei ta logis. E por ta amistad, e por ta amiga, e por ta famia tambe, bo a tende, no? Pasobra ta un kos ku semper bai bo mester ta atento pa tur hende, paso hende ta keda hende. Anto bo ta yama un feeling ku tin bia ku bo mes no por Bo no bo no por dirigí tin bia. Amen e bèrdat mi tambe tin e sintimientu ei bèrdat. Bom bom sait bom no. E kosnan ta bèrdat. Dia mi ruman a kasa su bukèt di kasamentu a kima te na ya. Anto e hende grandi ku e kos ei no ta bon. Bo sa tambe ki kiko tambe nan Sorry, nan ta bisa no ta bon ora bo casa cu awaceru ki ta cay masha duro mes, pero esey nan ta cora bon, un ta midi tene grai nan ta bisa coy cu no ta no ta bon señal tene nan di antes. Ke me? No. Ta sago palm? E tin otro nomber por ta na Corsou por ta. Si, Annalies Luke, danki pa e sintonia, La Queen. Sí, ta p'esei ora ku dia m'a kasa i m'a mira awasero kuminsá chip, mi di, Oh, no! Mi di, No! Pero m'a komprondé mesora e señal. Ora m'a yega Papagayo, despues di tur kos, i nan awasero a chip nèt un sekònde, mi di, Dios danki, ta djis p'e laga mi sa ku e t'ei i tur kos lo bai ta bon. Tur kos lo bai ta bon. Anto, Tambe loke mi kier a papia di esei, pasobra e intencion ta papia di mi, nos ta papiando general, pero logicamente tin cosnan, ehempelnan cu mi ta duna di mi mes. Nos ta tin partimento di tas djadumingu ei, masha masha dushi mes mi tin cu bisa, hopi stress naturalmente, pasobra bo ta deal cu diferente hende, diferente karakter. En principio nos a haña un lista di hendenan cu a bay tuma cerca un. Otro kompania, otro lugá mi tin ku bisa. Anto nos ta asina kontentu ku nan a ofresé nos e lista. Ta tin hendenan tambe ku tabata yama nos, bisa nos, Epa, bo por a wak pa mi riba boso lista ku tal nòmber ta skibí. Anto e kos ei ta great. Ami ta kere den e unidat ku bo ta kompartí ku otro simplemente pa evitá otro haña kos dòbel. Anto den mi kaso, mi a splika kaba, tabata tin ora nos a bai wak riba e lista largu, Tabata tin hende ku a inskribí serka nos tambe. Anto nos a yama nan pone na altura ku nos ta na altura di e wega hungá. Oke, pero esei a bai, esei tabata esei ta promé. Ora yega nos djadumingu, djadumingu naturalmente nos a pone un tiki stènt, un par di stènt p'e nan por para i bou. Su intenshon tabata ta ku nan mes ta drenta. Otro siman nos a bai papia un tiki mas di esei ku potrèt ke eseinan. Nan mes ta kada piki nan kosnan a la boekhandel ser e strea den bo klas. Anto tabata tin naturalmente hopi great pa despues e muchanan bai hunga den nan bonser. Nos a tin e karikaturanan, nos a tin e hendenan tambe ku e palu largu tambe bai na laira ei. Nos tabata tin Shari ku su drumband, loke ta e muchanan, e loversnan di simplemente Antonieta riba plataforma di Extra, e muchanan a gosa un bol. Ey bosan sa kiko m'a hari? Un hende a bin ku un mucha chikita asina aki. Bo yoramentu. Mi di kuné, Dushi, kiko a pasa bo? Mi mama bai! Mi di kuné, bo mama bai laga bo? Sí! Mi di kuné, bo ke pa mi yama bo mama pa bo? No! Mi di kuné, e ora kiko mi por hasi pa bo? So bo mester sa kon bo tin ku atendé ki mucha kiko. Pasobra ora bo mi ta tin mi crèche, mi kinderdagverblijf, het kinderpaleis, anto mi tabata tin Baby Dream Resort. Dus, mi sa kon handle ku e mucha. Mi di kuné, anto ora kiko mi tin ku hasi pa bo? Mi di kuné, warda, promé kos pa mi komprondé bo, bo tin ku stòp di yora. Anto el a stop i yora, mi di kuné, ok, kiko tantu por hasi pa bo? E di, pasobra mi tin hende pa hunga ku mi. Mi di, ok, des e ora loke ku bo tin mester ta un amiga? E di ku mi, si. Nèt un señora ta pará banda di mi, e señora di, e yu ke hunga kuné, e yu por hunga kuné. Mi di kuné, e ke e yu, abo ke hunga kuné? E di ku mi, si. Mi di kuné, abo kere pa bo amiga pa bo hunga kuné? E di ku mi, si. Mi di, ok. Bosnan tene mas huntu, konosí a konosé ku otro, bosnan a bira amiga. Pan den kas, bolo riba mesa. Pero awor e ta yora, un ta pa su mama e tabata yora. E tabata yora pasobra su so, pasobra e tabata papa muhá di bònser. Dios mi ta kere realisá ta su so ta den e bònser, e amiga, otro hende ku ta den bònser no ta hunga kuné. El a bin bisa nos ku e ke un amiga pa e bin hunga kuné. Asina e kuenta kaba felis ku kontentu, el a haña amiga nobo. Mi ta kere mester tin seis pa shete aña, pero ku e tabata hopi prèt. Anto mi tin ku bisa danki na Minister Van Heydoorn pasobra kon ku bai bin ta Ministerio di Edukashon a a a hasi tur e a trese e e e e parti finansiero dilanti anto ami simplemente mi tabata tin ku hinka e programa den otro kos ku mi ta gusta bo mes a organisá e kos ora nan a kere tambe ku ta ku doshen hende Bo mesa el a bira seishen hende segun Antonieta. Paso mi ta gusta, mi ta gusta organisa, mi ta gusta. Di mes esun awe esen di djadumingu ta prome bia nos hacié di es manera ey, pero bo ta mira cosnan cu por a bay otro pasobra dado momento hopi hende para, dus next time e manera cu ami a pensa cu bo no tin mi no ta bay haciel esey tabata ultimo bia cu mi a haci e parti ey, Pero next time mi ta kere mi ta tin ku hasiel e ku laga nan bin ba e yu, pasobra ami a pensa ku laga nan mes piki kos pa e yunan. Pero mi a traha malu einan. Mi mes tin ku atmití, mi mester a laga nan ba e yunan, anto laga e esnan ku ta yudando mi, e hostesnan, kana ku e muchanan nan mes ku e lista piki nan kon nan, pasobra bo sa kiko ta pasa, semper ora e mayornan bin tin un tiki, bo sa bo por imaginá. Pero, ora bo sa kon bo tin ku deal ku tur hende, anto e ora bo sa ku, e ora bo sa kon bo ta tin ku deal ku nan, pero mi tin ku bisa all by all, kere mi enenan a komportá nan mes, tabata great, un tiki den pushamentu pa drenta, pero tur a keda kontentu, dado momento bo a pone mesora un baile pa enenan por e muchanan por baila, gana premio, no, mi ta yama e grupo, tur e grupo di e seishen enenan ku tabata tin e mayornan, Danki, mi ta yama e hendenan tambe di ministerio tambe ku a bin yuda, danki e crew tambe di duna un chèns tambe ku a bin koperá pa komo hostess, waiter, masha masha danki. Anto naturalmente nos minister tambe danki pa e confiansa despues di binti aña atrobe mescos cu señora Larubony Cecilia cu mi por pa mi tabata un honor di por a organisa algo asina bunita y cu tur hende a bay contento naturalmente tur hende a facilita nan portmoney anto cu nan por a pasa pa mi e prioridad e muchanan a gosa te bai. Ora ta bai laga nos, gami wak e m'a prepara asina tantu ko pa mi papia, pero mi kuminsá papia mi ta laga un par afó paso. Ok, danki di tur manera Leo Davelaar, danki pa e sintonia, mevrouw Eisen, danki pa e sintonia, Junaiska Martina, Sulaika Wanga, Soraida Bakmeijer, danki pa e sintonia, Sandra Nivelak, Punchi Peppel, Nadina Martes, mi ta asina contento boso a ta haci e programa aki posibel y mañan cu Dios ke e programa ta bay ta manera mi a bisa e mama a bin conta con a pare despues cu nan a asesina su yu. Esei ta e programa di mañan, anto otro siman si bo ke ta den studio, Studio Kontentu, nos ta bai tin dos tema, so nos ta graba tur djaweps, e programa di djaweps ku públiko esei ta wòrdu grabá. Otro siman nos ta bai tin e señora ku ta bin konta ku e ta víktima di un iglesia, anto e otro lo bai ta e hende hòmbernan ku ta den kashi pa un motibu òf otro nan no ke sali òf nan no por sali pa bèrgwensa, desapoint di nan famia, pa bèrgwensa públiko nos no sa, pero nan mes ta bin konta, dos di nan ta bin konta dikon i kiko tin den e kashi ei ku nan no ke sali. Naturalmente nos ta bai tin nos sikólogo tambe manera semper huntu ku nos pa por splika e motibu i kisas Pa e hende por ta su mes tambe, pasobra mi por magina mi ku bo ta den kashi, bo ke sa, ai bo por, ai Dios, mira aki, ata un akon, esun ku ta bai bin aki, un di nan kuminsa bisa mi un yapa kaba, Tonita, bo por magina bo e hòmber ku ta den kashi, kasá ku un hende muhé, e tin un baisait hende muhé, anto e tin un baisait hende hòmber tambe ku ta den kashi. Ke men e hòmber ta den kashi, E tin, e ta kasá, lógikamente e señora no sa ke ta den e kashi. E tin un baisait hende muhé ku no sa ku e ta den kashi. Anto e tin un baisait hende hòmber ku si sa ku tur dos ta den kashi. Anto e hende hòmber baisait ke tin ei ku ta den kashi tambe si sa di e dos hende muhénan ku ta e kasá. Anto ku e bai sai. Ke men di esei tambe un di e hendenan ku tabata den kashi, ku e si a tuma kurashi sali for den kashi, ta bin konta. Ke men si abo keda den studio, otro siman bo ta djis registrá na seis shete unu 55 07 òf bo ta registrá serka Gino na sinku djesun 95 89 djesinku, ke men di sinku djesun 89 Dje sinku bo ta registrá pa bo por ta den públiko. Si bo ta den kashi tambe, bo ta bini por ta bo no ta bisa nada pa niun no sa ku ta den kashi bo ta, pero bo tin mag di ta den e públiko si. Tin hopi hende den kashi anto bo sa ku mi ta e ku e vervelu. No, e ta leuk pero e ta vervelu pasobra mind you bo ta den kashi bo tin un hende muhé e ku tin ku wòrdu partí den dos. E ta e ta e ta vervelu pasobra bo ta tumando algu Intimamente ku ta wòrdu botá un kaminda, ke men mihó bo sali for den kashi na mi na modo ku bo sa ku ta e kos di bo ta te ku bo ta atendé kuné. Pero awor ke bo ta atendé ku Virginia, anto bo ta atendé ku Ta kon no tin nòmber tin mas dèftig ku nos por duna einan. Bo ta E por ta Awel si, pero bo ta bezig ku den bo ta bo ta bezig ku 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 ora bo ta den kashi ku bo virginia di e hende muhé ku ta bo kasá, anto bo ta bezig ku e mes un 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 tronkon ei ta e e bèkgina e e bèkgina. Anto e no ta gezond tòg pa segun ami mi no sa, ora bo ami no sa mi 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 kimen Ta nan ta bin papia, dus mi no sa. Ke men di, otro siman nan ta bin graba e kos, e kos ta musu un kos hopi interesante, pero e asuntu si pa ami, mi ta oneerlijk si, esei si ta mi opinion personal, ku e hòmber ei ku ta den kashi, ku bo ta kasá, anto bo tin yu, pasobra tur kuné bo tin ku tene kuenta kuné pa bo sali for e kashi tambe ku bo yunan ta tin ku a haña sa e kos, pero ya. What it is is what it is, pero mi ta hasi no ta eerlijk ku e hende muhé tin ku hañ'ele ku bo stambon, ku bo ta hañ'ele ku e tin ku tuma un den haña bo den su virgina, anto aya banda nan bo ta den un bek gina, anto tin ora tin bia tin kos ta bai boka. Anke bo ta lab'é pero e ta e ta e ta un e ta un feeling vervelu. No esei ta di bo mes wak bo ta usa wak si un hende muhé ta usa su vagina esei ta di bo esei ta bo shushi awor ki Ruseo ta pará menen ke bisa nada ta pará man krusá ke meta ofi kiko nan kinan tin no ta kosnan ku ta pasa realidat ku hopi bia ta tabú mi shona nos no por papia ku nan si mi ta na televishon por ta mi por papia di e kos aki pero dor ku mi ta riba facebook bo ta bo ta amplia pasobra ta kosnan ku ta pasa Anto, hopi bia hendenan no sa òf nan no sa kiko nan ta gosa di situashon asina aki. Pasobra wak, si ami ta usa e un ehèmpel, mi tin mi boston, mi ta us'el den e e verjaina, anto mi ta us'el den bèk verjaina, esei ta mi desishon, ta mi kurpa, ta mi shushi. Pero no shushi di otro hende, anto pa kolmo ta un hende hòmber, anto e nai ta bira mixto. No, e kos a bira moderno, pero e ta. Abo tin cos di labada, no, pero to, ay, ene nan ta hari cosa ki nan morto. No, wa, ya, mi ta comprende, bo por si lama, labada, bo por, bo por, bo por, bo por balia mes, con ta bisa? Keme? Trin, lin, din, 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 lambada. Bo por si labada, anto bo por si lambada, pero dushi nan, bo san ta comprende mi lovers nan, bo san ta comprende ki mi ke men, wak, mi no tin nada contra di nan, so ami ba lanta den grupo di hendenan a lanta na brief gat nos den kaya tabata yen tanto hende muhe komo hende homber kimen ami mi ta gun tur hende pasobra ami ta respeta tur hende pero dor da ku ayera e hende pasobra semper ora nan bini den programa bo ta papia ku nan prome natural pa e koba e nechi si anto e hende ey ku ku tabata den kashi ta bisa mi Antonieta su amigu tabata tin bon tabata tin no tin e amigu tin Ku ta den kashi tin e e e e mucha muhé su kasá, e tin e baisai tene muhé, anto e tin e baisai tene hòmber. Ke men e hòmber so tin tres. Hopi forsa, hopi vitamina e ta lo ta bebe. Pasobra ta inkreibel, tres. Pero loke ku ami a bira bis'é, anto ta p'esei mi ta papia esei, ku mi ta haña tòg e no ta eerlijk Den sentido ku e mes un un kos ei, e mes un un kos ku di trabou ei, bo tin ku bai kuné ayabanda den e e muhé su vagina, anto bo tin ku bai den den e hòmber su bèkgina. E ta e ta e ta ami sa e kos segun wak ora mi mi visualisá un kos asina ku ora mi a sa un kos asina ei, segun mi e ta dal mi duru, e ta dal mi duru den sentido ku ta un hende muhé pa ku hende muhé e ta ya, por ta bo ta e muchu bien. Anto mi a komprondé segun e guy ta kontando mi. Ku e kasá, ora e kasi kon leuk e kasá, e kasá no ke. Anto parse e hende hòmber otro ku ta den kashi i no mi ta konta tur e kos dje programa, pero ta over dje pareha no. Te pida ki maña ala ala mi atenshon pasobra e ta bisa ora e bai seka e e e e hende hòmber otro den kashi ku ta den kashi e si ta hasi tur kos. Ke men einan nan bo ta mira ku esei ta e e kos ta vervelu. Paso ami, ami, laga nos ban kohe un ami Marco, bo ta komende kibe ke men Marco? E e beso negro, ai. Marco, bo ta komende kibe ke men Marco? Paso Marco, bo ta komende kibe ke men of bo ta komende? Mi sa ku abo no ta den kashi, bo mester spanta, bo a span Marco a span dos hopi ne Jesus ya tontieta. Pero mi no sa ku bo ta komende mi Marco. Ku e ta wak si ta un hende homber bo ta kasá ke bai seka otro muchu muhé bo sa bo ta bo ta bo ta rabia souiso pero bo ta bisa ok ya pero e kos ei su su kos di trabou e ta bai seka otro hende homber anto e e ta den kashi no hende no sa Ta masha di dèk e ko ta bai, pero e ora abo tin ku atendé kuné, bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku atendé kuné di tur manera ku boka, ku tur kos. Anto kaminda e tabata ei tras di e hòmber. No, pero bo ta yega koe great òf mi ta mi ta rob'é, ta mi ta chapo. E gai mi wak kinan ta bisa, ta mi ta chapo, gai mi wak. Tin malesa tambe, shonnan mi tata dushi, si, Nan ta mi ta komprende Dios par den hende. Hopi vervelu, nan ta mira hopi vervelu. Anto bo no sa, bo ta inosente, bo ta kere ku ta un hende hòmber bo tin. Tambe ai Dios, ora tambe ta bai. Ta manera kos ku dia mi tabata ta na, mi tabata bai en buska akel entonces prome ku mi a bai Zanzi, mi tabata bai San Tropez. Anto e waiternan konosé tur hende, anto mi ta mira hende nan ta bini drenta bo sa ègt hòmber, hende hòmber nèchi bistí, anto mi ta kòrda mi ta ku e waiternan, wow, esun ku ta esun ku ta drenta aki, esun ku ta drenta aki, ku e ta mustra manera gezond, pasobra bo ta mira nan kurpa, dus ya bo ta imaginá bo ta tur kos ta grezu no, anto bo ta bisa nan ta ku esaki, ku esaki, ku esaki, bo ta keda bek abou asina aki, manera nan di na su wela, ta ku esaki, nan ta bisa bo. E ta gay. Despues bo ta mira un camisa blanco yega ey keremi nechi. Pasobra bo mesa no mi hendenan mi ta gusta guy halto bo sa grandi pasobra bo sa tin ora mayoria bia tur cos ta na ta core pareu. Awor mi ta mira un otro ta bina blanco esaki esaki gay. Ke meni asina e makera pero ta e no hombernan ta kebe bo no ta mira nan ku nun zwai. Anto dor ku nan ta e nana e hendenan si sa e waiternan si di mes ta sa. Anto ta p'esei ora mi a lei for mai San Tropez ku mi a bai Zanzibar pa mi no dal den un. Pasobra ya ami sa e ko ta vervelu pero kontanshonan ora ta bai mi tin ku bai pero si bo ta interesá pa bo ta den sikiera den tribune den publiko sinku djesun 89. Djesinku, òf bo ta registrá serka mi, 671 55 07. Kos ta bay mañan ku djos ke programa e bo sa bo sa no great danki danki pa bosan sintonia anto otro luna no nos ta ban selebrá kuantu luna nos ta bay hasi? Mi ta bay celebr'é. Nos ta bezig akinan awor aki. Mi ta bay hasi sinku luna. Bon, bo mes no tin nada di celebra. Ta mi ta buska koe celebra yu. Ta gana di gasta sèn mi tin. Ta fe fe bo kuenta ta ta di mi ta. Ta mi kasá ta di mi su sèn ta. Mi kier gast'é ku mi públiko ku ta mi tras. Ke men di otro ki dia nos ta aki? Augustus? Sí, otro luna. Mañan mi ta si dia dieseis. Awel mi ta nos ta ban celebr'é mi mes ta pone un fecha junto. Mi mes ta dia dieseis. Mi ta mi ta si sinku. Ay nos ta celebr'é sinku pero mi ta wara te dia dieseis yu. Fecha na september drenta mi ta mi ta celebr'é dis pa nos celebr'é un ko. Bosan ku ta mi tele mi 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 lovers nan bini nos ta parti premio bo mesa bo ta gana masha ta da di hasi mintin tog. Bon dushi nan ke men nos ta ban celebra sinku luna. Awe ey den pura prome ku mi bai esaki si mi tin ku konta mi hendenan. Bosan sa e paña aki e paña aki ku mi a di regalo ay ke esaki ta fofelo bosan sa ga mi lanta pa bosan wak e paña aki ate aki. Ma Si, mañe di regalo, mi ta gust'é. So awor ki mi tin mi fa bistí, bo sa, en ta, nada no ta marka. Anto m'a hañ'el di regalo, mene m'a bisa e koló aki, anto plus un blou masha bunita mes seka Nadina, mi amiga. Anto mi tin ku bisa bo sa, ora m'a lanta meinta, m'a dal mi baño, m'a bistié promé ku mi bai kami konta e pida aki, m'a lanta meinta bisti nèchi asina aki, ainda mi kasá tabata drumí. Anyway, ora el a lanta for e soño, el a wak mi asina aki bistí, E di ku mi, Awe tra mi bo tin ku bai prediká. Mi di kuné, E hòmber ta hopi fafelu. Bo ta mira kei serio no, kei sa pió ku mi. Mi di kuné, Sí, awe mi tin un prediká. Mi di kuné, Bo sa ki mi ta bai prediká awe? Mi di kuné, O mi Dios, awor sí a yega momento pa Antonieta i Kees ban kasa na misa awor. Pasobra ta fiesta mi ta buska tò. Mesora el a kue e laken tapa su kurpa kuné. Pa hopi manera ku ta prediká mi ta prediká, bo tin ku sa ku mi ta bezig ta plania pasobra Ruseño ta fiesta mi ke pone no. Un tin nada ta te november mi ta mi ta blo inventa un kos. E kurpa ta pidi un un onderonsje. Anto mi ta kere un kasamentu nos tin ku hasi e kasamentu na misa anto mi ta bezig ta penetr'é anto mi di kuné awor aki penetrá ai djo no ate mi ta penetr'é den su kabes ai Dios warda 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 mi ta penetr'é den su kabes boso no laga mi kaba e zin mi ta penetrá mi ta penetr'é no mi ta penetrá e palabra influensi'é penetr'é pero di tur manera mester danki di kurason bia mas. Sa ku mi ta resa bosan diariamente pasobra ku bo tin bendishon, bo ke pa kada un di bo hendenan ku ta sigui bo ta bendishoná. Tur kos bon i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder den Simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal, e por ta un aktris, pero semper ta. Omni verkoopt prachtige meubels van Home Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen items uit Indonesië en Europa. Waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. Pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na 525 0105 of 528 5104 y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Lo yega e momento cu nos tur tin cu enfrente. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi shei.